wabah karena dosa. Neukheun lé Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bizambin." Hana bala, hana geubi seungsara lé Allah, keucuali ureuëng nyang tinggai dalam nanggroe nyan sudah banyak berbuat dosa. Makanya geucuba lé Allah Taala deungon macam-macam bala. Susah, kureueng harta, meuilanya rata sagoe, nyoe bala teungku geujok lé Allah. Man kiban cara cobaan bala nyoe ngat gadôh? Insya Allah. Saidina Ali ka lheueh neupeugah dan neubri jawaban, "Hana bala keucuali dosa, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Bala nyoe han akan geucabot lé Allah. Cobaan, wabah, peunyakét taun nyang teungoh jipeugah-peugah lé uroe nyoe, han gadôh peunyakét nyoe meunyoe geutanyoe ureuëng nyang tinggai dalam dunia nyoe han tatem taubat. Cara bertaubat antara lain adalah keluar daripada mazalim. Teubiet geutanyoe daripada buet nyang salah. Di antara buet nyang salah, tapet mata, tatuwoe deungon até, han tatem deungoe deungon punyueng, keuluh keusah nyang na bak aneuk yatim, keuluh keusah nyang na bak fakir miskin. Nyan zalim. Tameukriet-kriet, han tatem berbagi gaséh sayang. Itu adalah bentuk dosa besar nyang ka lheueh neupeugah dalam agama geutanyoe. Maka mulai daripada malam nyoe hingga dengan seterusnya, di mana-mana ada rumah syukuran nyang neuadakan acara syukuran ataupun neuadakan acara walimah, walimatul urus ataupun acara pesta nyang reuncana taneuk undang jamé sidroe dua dari luwa, bék tuwoe syara meutuwah, aneuk yatim neupeumulia. Paleng kureueng neubi khanduri lagée neubi keu jamé laén. Peue pasai awak nyoe hana meureumpok? Rahmat Allah nyang geukeubah geutitip meulalui geutanyoe. Nyoe kon ka tuwoe, cuman tapeuingat. Seumoga beutingat. Dan andai kata geutanyoe mampu, bék sigoe teungku malam nyoe, awak nyoe lagée nyoe makanan. Meunyoe tanyoe na mudah raseuki, rab tieb uroe teungku meunan makanan. Na makanan bacut-bacut sapeue lam tabak tapeuduek ikeue awaknyan. Mungken bunoe awaknyoe kan hai pajoh, hana ituri pajoh. Le that macam. Na kuah na meudua lhée macam. Mak aneuk yatim sendiri han geuturi meupeutaba keu aneuk geuh. Sabab 'oh watée geucok eungkot nyoe mata aneuk yatim ikalon ateueh eungkot jih. Nyang nan aneuk miet kan ék ipajoh, galak ibayeue. Nyoe keuh nyoe teungku nyang mambawai seungsara bagi ureuëng nyang tak mengerti bahasa batin nyang na bak awaknyan, nyang hana bah muphom, nyang han ék tamuphom bahasa mata nyang na bak aneuk-aneuk nyang mulia nyan. Seumoga acara nyoe beubeureukat geubri lé Allah. Dan buroh geutanyoe ureuëng nyang tulông aneuk-aneuk nyang geutitip lé Rasulillah. Bék sampai gampông geutanyoe geucab lé Nabi. Gampông paleng brok adalah nyang dalam gampông nyan na aneuk yatim, na fakir miskin. Wa ahluha yasu'uhum. Ureuëng gampông han geutem lindong aneuk yatim. Ureuëng gampông han geutem tulông fakir miskin. Mai tanyoe sama-sama gasien, kon geuyue meujok-jok péng nunggu, tapi geuyue meubri-bri peurhatian. Phét beusama tarasa, watée mamèh juga beusama bahagia. Lagée nyan arahan dalam agama geutanyoe. Bék jeuet geutanyoe keu peungkhianat agama Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Banyak orang yang menipu agama, artinya banyak pengkhianat dalam dunia nyoe yang bersembunyi di belakang bendera Islam. Peugah droe Islam, aneuk yatim meuteung bayeung dalam dunia, pengkhianat nyan nunggu. Peugah droe lé geutanyoe ureuëng nyang ahli agama, fakir miskin geuéh dalam ujeuen lagée ujeuen bunoe meugreb. Na teuingat ni droeneuh ureuëng gasien watée ujeuen bunoe meugreb? Mungken meunyoe gurée geutanyoe rumoh boto ni geuh, hai tamong ujeuen u dalam. Mai aneuk yatim nyoe ka teuntée na ubong rumoh. Gohlom nyoe kon kukheun keu gobnyan, memang kupeugah keu gobnyan sabab acara i rumoh gobnyan. Kon lôn kheun keu gobnyan, meunyoe beungéh ka hana kujak lé ukeue peugah teuma. Hana beungéh. Artinya meunyoe lagée ujeuen bunoe kan aman geutanyoe nyang na rumoh. Nyoe ureuëng gasien aneuk yatim soe ngieng kalon jih. Kadang-kadang meuija limbot tan bék ilée tapeugah na kipah angén ni, meuija limbot itan. Meukasoe ihan, pat neuteupeue droeneuh Abia, uroe nyoe na aneuk yatim sidroe dua sajan lôn, Ipa Hidayah, nyang kana uroe nyoe geubri lé Allah, na lah seala kadarnya. Bèk ilèe lôn tapeugah tajok kaso teubai. Kaso Palembang lôn bloe nyang na mampu lôn, kaso lipéh biasa. Iéh Teungku han ipluek plastik. Iya, ikeu lipéh. Lôn tanyong pakon hana kayèe takaso nyan. Sayang. Lôn bloe bajèe uroe raya malam barô. Na seudeukah bacut-bacut sapo, nyang kamoe peusapat bacut-bacut sapo, jak bloe bajèe uroe raya keu aneuk miet hana woe. Nan teungoh keujadian nyoe. Aneuk yatim nyang hantom isôk bajèe barô, óh watèe tajok bajèe barô nyang na cap bak toko, na aneuk yatim lôn han item lheueh cap, beungoh uroe raya itamong seumeujid, cap meugantung bak kipèe. Lôn peugah, "Hai nyak hana kaploh cap goe kak." Bèk, hana hi barô. U keudè, hai nyan aneuk miet yoh biet-biet. Ijak u keudè, hana ilheueh cap. Nyan ban hawa i Teungku keu bajèe barô. Mungken barokon nyang disôk lé jih, bajèe beukah ipakèk lé aneuk gob. Watèe ireumpok bajèe barô, alangkah bahagianya mereka. Seunang geutanyoe watèe tangieng ureueng-ureueng nyang susah ék geukhém. Kon susah tanyoe watèe seunang gob, nyan seubalek daripada arahan iman teuh. Seumoga geutanyoe-geutanyoe nyoe, teumasok aduen ulôn tuan, Teungku Wasli, beliau akan bisa menjawab terhadap pertanyaan Allah nanti pada hari kiamat. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Meunyoe geutanyong singoh lé Allah, peue na kapeulaku droe keu Wasli jameun watèe dalam donya, kiban tanggong jaweueb droe keu aneuk yatim dan fakir miskin. Mungken nyang geuhnyan peubuet malam nyoe, tameudoa beuikhlas lillahi ta'ala. Kita akan bisa memberi jawaban, walaupun hana sempurna, tapi geuhnyan malam nyoe jeuet geujaweueb, "Ya Allah, watèe lôn peumulia aneuk lôn deungon sunnah Droeneuh, na lôn cok aneuk yatim sidroe dua, ya Allah, lôn bri makanan lagèe lôn pajoh keu droe, lôn bi keu awaknyan lagèe lôn bi keu aneuk droe, paleng kureueng malam nyoe. Dan na lôn bri makanan keupada fakir miskin." Nyang soe fakir miskin? Fakir miskin adalah mak daripada aneuk yatim. Jih yatim, mak jih adalah ureueng nyang fakir juga miskin. Seumoga acara nyoe beubeureukat geubri lé Allah, bèk na keundala, beubeureukat donya dan akhirat. Aneuk-aneuk meutuwah, adék-adék ulôn tuan, terseunyumlah. Hana peureulèe weueh aneuk. Hana weueh tanyoe aneuk yatim. Aneuk yatim nyan ureueng hebat. Sifeuet yatim nyang na bak geutanyoe, itu adalah salah satu sifat daripada sifat Rasulillah. Nabi Muhammad aneuk yatim. Geutanyoe yatim teuh, berarti geutanyoe sama hi teuh. Lagèe hi Rasulullah, Nabi juga yatim. Lôn nyak juga aneuk yatim. Awai meuninggai ayah lôn ngon ayah droe keuh. Mungken watèe meuninggai ayah lôn watèe nyan awak droe keuh gohlom lahé keunoe donya. Saya juga seorang anak yatim. Lôn juga aneuk yatim. Nyoe lôn peugah lagèe nyoe pakon, óh watèe lôn peugah masalah aneuk yatim nyan agak beuban lôn. Terkadang-kadang ueh teuma tapeugah, karena saya sendiri merasakan yatim itu bagaimana. Dan bèk tajak anggap Teungku aneuk yatim nyoe hana meuho jak. Uroe nyoe jih yatim, hana meuho saoh hi di. Hana harapan, kadang meusikula hana soe jak jok, meukupiah kadang hana soe gantoe. Kadang-kadang jih nyan hana péng jajan uroe-uroe malam. Hana masalah. Uroe nyoe jeuet neukalon jih siblah mata ataupun neuanggap mereka itu tiada, tidak pernah berada dalam dunia. Tapi ingat, 40 thon kemudian, awak nyoe mandum jeuet keu ureueng rayeuk. Tanyoe ka meuninggai, awak nyoe akan jeuet keu ureueng rayeuk, ataupun lé geutanyoe ka tuha teuh, 40 tahun yang akan datang, soe keuneuk teujalok lamkawan aneuk yatim nyang ramé-ramé nyoe, salah sidroe daripada awak nyoe na nyang jeuet keu Bupati Aceh Utara. Soe keuneuk peugah bèk? Keuheundak Allah. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Nyang keujeuet, jangan menganggap orang lain rendah di depan matamu. Tak ada. Bahkan nyoe awak nyoe ka teuntèe mulia. Nyoe ka teuntèe mulia geujok lé Allah. Allah Taala geupujoe-pujoe hamba nyang yatim dan fakir miskin nyang na dalam donya nyoe melalui wahyu nyang geujok kepada Rasulillah. Maka kepada droen nyang na aneuk yatim, berbahagialah, neudidik awak nyoe beugét ngon tapeumulia aneuk yatim, insya Allah akan geupeumulia geutanyoe donya akhirat. Nabi neukheun, ureuëng tanggong aneuk yatim dan fakir miskin, ureuëng wasa'a li armalatin, dan mau membantu mengarahkan mereka kepada arah yang lebih baik, tadukung di ateueh pergerakan pertumbuhan awaknyan demi mendapati masa depan yang lebih indah. Kal mujahidin fi sabilillah. Mak yang sedang berjuang membesarkan anak yatim baik laki dan perempuan. Droeneuh mak dalam pengakuan Nabi Muhammad, engkau adalah seorang mujahidin yang sedang membela agama Allah. Maté droeneuh bak neubi bu aneuk yatim, syahid droeneuh geutuléh lé Allah. Maka beuseumangat geutanyoe bak tapeutimang awaknyoe. Dan lôn pribadi, watée neuwasiet lé gurée-gurée lôn, lé para pembimbing-pembimbing lôn, geuarahkan, geudoktrin, kacok awaknyoe. Mungkin awaknyoe nyaman deungon droe. Nyang ka trok bék katulak-tulak, kateurimong, beurangkasoe katuek. Masalah peue barangkapeue urusan Allah. Bah Allah Taala nyang tanggong jaweueb. Cuma geutanyoe sama-sama taduek lam donya siat sapoe. Insya Allah akan na geubri keumudahan. Nyoe teungku, geujok keumudahan di Allah. 240 droe teungku tatagun bu tiep uroe. Meunyoe bak pikeran teuh, 3,5 juta meuseue tapeuhabéh péng siuroe mulai dapu dan jajan, teubayang pat tacok péng, tapi Allah Maha Kaya. Bék susah-susah. Droeneuh nyang ka na aneuk yatim sajan bék na tanyong, ho kumé awak nyoe biah. Paki peunoh puwoe keu droeneuh keudeh mandum. Meunyoe neubi, pasoe lam pang aku puwoe. Oh, ku lam pang di pasoe, hai han lôt meuto. Hai cék-cék baby free pun. Nah, tapuwoe laju keudeh. Mantong ubit, meunyoe teukeudi ka rayeuk tatueng, insya Allah. Ilôn lôn lakée bak ureuëng droe sagai, neumeudoa keu lôn, hana payah na meudoa jih keu ureuëng kaya. Neumeudoa mantong lôn peugah kah. Ha, nyoe malam nyoe lôn lakée, adik-adik meutuwah, ha, lôn mohon bak ureuëng droeneuh, neuk ka meudoa keu lôn that beugét akai. Ha, man lawét nyoe hana gét akai Nabi ya, gohlom gét. Meunyoe ka gét akai lôn, ha, insya Allah Taala aneuk miet nyoe nyang ka na hidayah han tayue woe. Taci coba imbangi ala kadar. Allah Taala ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana makhluk nyang hana makanan. Mandum ka lheueh geujamin lé Allah. Cuman gundah itu bukan miskin yang Allah Taala berikan kepada geutanyoe, tapi nafsu geutanyoe terlalu serakah untuk memiliki lebih banyak. Meunyoe tapike keu seb, ka seb, Teungku. Allah Taala hana geujak peudeuk hamba geunoe. Mailong deuk-deuk droe ku agoe? Kon, bulu droe teuh. Meunyoe geujok lé Allah Taala seb, nyang han seb nyan nafsu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha. Mandum Teungku ka lheueh na jawaban dalam Al-Quran. Dan meunyoe tatanyong bak gurée Wasli, na brat Teungku abang bak neupeubuet-buet nyoe? Hana, teuntée saja jawaban hana. Bahkan, óh watée takalon, ka seuleusai tabi khanduri, dit that awak nyang tapeusapat malam nyoe. Tapi insya Allah, untuk permulaan ilée, keudroe Teungku abang, ka beureh ilée malam nyoe, seala kadarnya. Tapi, untuk malam-malam selanjutnya, tanyoe mandum dan juga beliau sendiri, awak nyoe Teungku kon sigoe jipajoh bu. Ha, na jipajoh bu uroe-uroe malam seulama mantong na dalam dunia. Perhatikanlah mereka. Bék taharab bak po nyoe, bék taharab bak po jih. Karena nyoe amanah Allah nyang geukeubah bak geutanyoe manusia nyang beriman masa tinggai dalam dunia. Sekali lagi,